Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең колледжте студенттернең тиксі Россиядағы наука-практика конференциязы пӱӱл сигізінҷі хатап иртті. Адалча ол ӱгредіг тоғызынаң пасти наука істезіглеріне читіре. Ӱгредіг министерствозының тоғынҷызы Татьяна Зеленецкая паза ӱзӱгі чох ӱгредіг пирҷең институттың устағҷызы Марина Хортова чыылығ араласчыларын уғаа чылығ удурлааннар, тӱзімніг тоғысха алғааннар. Наука чыылииның сині паза араласчылар саны чылдаң чылға хозылып одырча. Пӱӱл 21 аймах секцияда постың чапсых істезіглерінең таныстырарға 67 ӱгредіг пірігізінең 300-ке чағын оол-хыс чыылысхан. Пӱӱл уғаа кӧп ниме араласча. Ол санда пасха ниме чирдегі студенттер араласча. Ол ниме Италиядаң, Беларусь чирінең, Казах чирінең араласчатханнар парлар. Паза Россияның 15 регионынаң араласчалар. Хакасияны алза, прай даа аймахтарының, городтарының араласчылары пар. Конференцияның ӧӧн чардығы соонаң алты аймах азых лекция хығырылған. Оларның пірсінде оол-хыстар философия наукаларының докторы Лариса Анджиганованың науказар чолынаң танысханнар. Ол учёныйлар сӧбірезінде ӧскен, іҷезі филология, пабазы философия наукаларының кандидаттары полғаннар. Че Лариса Викторовна тархынны ӱгреніп істезерге пӧгінген. Ада чолын пазып, философиянаң айғазар сағыс таа тутпаан. Аны пу науказар Ағбандағы пастағы школаның история ӱгретчізі кӧстебіскен. Саблығ учёный, профессор городтағы пу школаны тоосхан. Кем пілер, арса пу даа чыылығның хайзы араласчылары ол пу сурығны тирең істезерге тартыл парыбызарлар. Мин ӱгренчем ікінҷі курста. Туссам воспитатель полам. Пу конференцияда ікінҷі хати мин араласчам. Пу конференцияның программазы мастер-класстар полча. Хайда маңнанчам, анда араласчам. Уғаа хынығ. Тархын наукаларының кандидаты Станислав Угдыжеков историяның сидік сурығларына теелген. Учёныйның чапсых чооғын чииттер хынып тыңнааннар. Лекцияларның пірдеңе мастер-класстар ирткеннер. Анаң оол-хыстар істезіглерін чон хайиина сығарғаннар. Мындағ чыылығ наукадағы чидіглерні кӧзіт пирер оңдай пирче.